Faafetai Samoa i le toe taliu mai o le tatou polokalame. Ia lea ua vavala mai le uiga o le tafeaga, ia aemaise o perofeta ma a latou perofetaga. Ia, ae i ai le lagona, o le a fai mea faasolo i le toe fesili o lenei faatalatalanoaga. Faapefea ona faamatala le tafeaga i nei aso? Ia, o le a tuu atu i lau susuga Brian, ia, e te taimuaina le tatou mataupu. Ia, faafetai i lau susuga i le Taitai mo le avanoa. Ia, ou te iloa i nei vaitau o lo o tatou vaaia lava ia foliga o le tafeaga. Ia, e pei ona i ai le tele o atunuu o lo o aafia ona o taua ma fevaevaeaiga. Ia, o lo o latou tafea mai o latou laueleele ma o latou nofoaga, ia, ae agai atu i nisi o atunuu o lo o provide ina ia le avanoa, o lo o saunia foi le avanoa e mafai ona talia ai ia tagata o lo o faaunuua ia po o tagata o tau i nei aso refugees. Ia, tele la o tagata nei pei ona taua, o tagata o lo o ese mai ia, i o latou atunuu o lo o tupu ai le feeseeseaiga nei e ala i taua. Ia, ae i ai foi vaega o le atunuu o lo o aafia ona o suiga o le tau, ia po o le climate change. Ia, o lo o aafia o latou laueleele ona o le siisii o le maualuga o le sami, ia, po o le rising sea levels, ia ma nisi o faalavelave faalenatura, ia ua avea ma auala ua forced ai latou, ia po ua faamalosia ese mai lo latou mai o latou laueleele. Ia, ma isi tulaga pei o le oge, ia, ina ua faaitiitia le tulaga o mea taumafa, ia, po o le suāvai foi, ia, i o latou laueleele ia ma o latou nuu, ia, ae agai i nofoaga o lo o maua ai ia lea tamaoaiga. Ia, ona i ai foi lea o vaaiga e peiseai o se tafeaga, ae e ese foi lo latou mafuaaga. Ia, pei o lea ta te tilotilo o au ia i le tatou lotoifale, ia, i le o o tatou tagata i nisi o nofoaga po o nisi o atunuu pei ona i ai Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, ia, e saili malo ai, ia, ma o e a foi nei, e taumafai mai ia manuia o latou aiga o lo o i inei ona o le tulaga tau tupe, ia, ma nisi lava o mafuaaga o lo o mafua ai ona o i atunuu ia, na peiseai lea o la e faatafea. Ia, ae i le manatu o nisi o le au suesue, ia, pei o na o lo o le vala lea, ia, po o le eseesega lea o manatu agai i le tafeaga, o lea e atagia lava i aso nei, o le forced migration, ia, ma le voluntary migration. Ia, e pei o vala na e lua lea e pei e taoto ai ia finauga a scholar o lo o talanoa foi i lea mataupu. Lea la e pei ona faauiga i lenei aso ia le forced migration e pei ona atagia i refugee, ia, a o le voluntary, ia, ou te fia aumaia i le tatou talanoaga le upu lea o le diaspora, ia, po o le diaspora. Ia, o le upu e mafua mai le upu Eleni, ia, o lona uiga o le faataapeapeina. Pei o se upu Eleni lea lea sa faaaoga i le faaliliuga lea o le Tusi Paia o le Septuagint. Ia, e faamatala ai le taapeape o le nuu o Isaraelu ina ua faatafea foi i isi atunuu. Ia, lea la ua oo mai nei vaitau, lea ua faaaoga le upu lea diaspora, e faamatala ai la ia tafeaga ia e lua. O le tafea faamalosi, ia, ma le tafea la lea e mafua ona o voluntary purposes. Ia, po o tatou talanoa i le tulaga foi lea o le push and pull. O le push, ia, ua push, ua tulei, ua fosi. Ia, a o le pull, ia, ona ua faatosina i manuia o isi atunuu, ia, ma fia malaga atu ai. Pe la e matele la tatou Samoa i le tulaga lea o le voluntary, ia, po o le pull, ia, o le faatosina mai o atunuu ia, ona o le manuia la e o lo o maua i na atunuu. Ia, ae i ai ona faafitauli, e pei e fesootai ma le feagaiga tuai. E i ai faafitauli e feagai ma nei tagata pe a o atu i atunuu ia ma nonofo maumau ai. tulaga foi lea i le gagana, o le tulaga o le o le aganuu, ia, ma aafiaga foi i le ola tapuai. Lea e pei ona atagia i tusitusiga ia e i ai tusi a Eseta, ia, o le tusi a Tanielu. Ia, o lo o tau faapena foi se manatu i le tala ia Iosefa i totonu o le tusi o Kenese. Ia, o le tagata Eperu, ia, o lo o ua aumau nei i Aikupito, ma ola peiseai o ia o se Aikupito. Ia, ou te fia aumai foi la i le tatou talatalanoaga i se vaaiga faa-diaspora, ia, po o se vaaiga faatagata tagata o nuu ese, ia, ia tulaga ia e pei ona taua e le isi scholar na o le feagaiga tuai o Daniel Smith Christopher, o mechanisms of survival, ia, po o faiga e ola ai, ia, i nuu ese. E manatua ai foi le upu o le tatou atunuu, e sui faiga ae tumau faavae. E i ai lava suiga e fetaui, ia, ona o le atunuu o lo o fou, o lo o fou i le latou ola ai. Ia, ona i ai lea o nai suiga malie foi lea e le gata i le olaga o le tagata, ia, a o le faatinoga o vaega o le aganuu ma le gagana. Ia, lea ua tatou matauina mai ia tausaga e tele, ia, lea ua suia le ia faiga o ia vaega foi ia o le faatamalii. Lea ua le ua seasea toe vaaia se niu, a o lea ua aumai fanu niu. Ia, o nai suiga na lea ta te iloa e taita ia, o lea e mafua mai ona o tatou tagata i fafo, ona ua fai faiga nei, ua talafeagai mo le context lea i fafo, ia, a o nai suiga na ua maua mai ai. E i ai foi ia le tulaga o mea o suiga o le taitaiga o nuu. Ia, o lo o atagia foi i le tafeaga. Na suia mai i le taitai ia Iuta ma Isaraelu, taitai e tupu. Ia, a lea ua oo mai i le community lea, ia po o le nuu i totonu o le tafeaga, o lea ua le o toe taitai tupu. A lea ua pei ua taitai ia le aufaitaulaga, tagata o lo o, o tagata ia o lea ua pei ua nafa ma lea vaega. E faapena foi la atunuu i fafo, e i ai foi suiga i e o lo o avea ma taitai mai le mea na masani ai i Samoa nei, aua ua le toe maua faiganuu i fafo, ona ua i se nofoaga o lo o i ai tagata mai i ma o. Ia, ua isi ai foi lava nofoaga ua avea lava le ekalesia ma le lotu ua peiseai o le nuu. Taitai le faifeau, ia ae matai tiakono. O le faiga foi o tapuaiga ma le taimi e fai ai, ia ua i ai foi suiga. Ua fua polokalame fai i taimi e avanoa uma ai tagata. Ua le pei o le taimi o nuu i Samoa nei e ta atu loa le logo tuu mea la e fai ae o i le faamoemoe le la. Ia, a o le mea lea e i ai tatou i fafo, ia, e fua uma i taimi e avanoa ai tagata ona e i ai galuega o lo o o i ai. Ia, ma le faaaogaina foi o le gagana faa-Peretania i le tele o tapuaiga a tatou i fafo, ina ia taumafai ia fesootai, ia, mo le tupulaga lona lua, lona tolu lea ua feola i fafo i atunuu. Ia, pei o nai suiga na o lo o atagia, ia, i totonu o nofoaga ia o diasporic communities i fafo, lea o tatou te iloa. Ia, e i ai la le, pei o la e faafesootai foi la a tatou, e mafai ona tatou faafesootai, ia, ma le tulaga o le tafeaga pei ona aumai ai foi i le feagaiga tuai. Ia, ma le manatu mulimuli, ia, o le upu foi e fai pe a tatou malaga foi ma tatou toesea, ia, e maota tauave Samoa. E tatou te o ae faataua le aganuu ma le lotu. Ia, ae i ai foi le vaega lea pei ona taua e le isi scholar lea o Homi Bhabha, o le tulaga o le hybrid, o le hybridity, o le tulaga o lou faataua e le gata o vaega o le aganuu o oe o le Samoa, ia, a o lou faatauaina foi o vaega o le nofoaga fou lea ua e malaga i ai ma e soifua ai. Ia, toe manatu ai foi lea i le aoaoga a Ieremia pei ona aumai i le Mataupu 29. Ia, o lea ua outou i ai i aai nei, ia, ola ai loa, faatutu outou fale, fai toto outou maumaga ma outou mea toto, ia, ma amata loa ona outou feola i le nofoaga fou lea e peiseai foi o outou o tagata o nuu na. Ia, ae i se faatupu manatu foi mo tatou tagata, tatau foi ona tatou mafaufau i le tulaga lea o le hybridity o lou faataua foi, e le gata ona e faataua ia vaega taua o le nofoaga ua e malaga i ai, a o lou faataua foi o lou lava aganuu ina ia i ai pea le sootaga ma ou aiga i inei i Samoa. Ia, pei o nai vala na ua taumafai atu ai e tau talatala teisi, ia, ae ou te lagona o le a matua tatala teisi lava e le susuga ia Malutafa ma le susuga ia Samisoni. Ma le faaaloalo tele. Faafetai Brian. Ia lea ua e faamanino nisi foi o tafa faapena ona atagia ai ia le tulaga o le tafeaga e pei ona i ai le lalolagi atoa i le au sulufai, latou ua aveese faamalosia mai o latou fanua ma mea na aumau ai, ia, ona o le vatau ma faiga faamalosi a nisi. Ia, lea foi ua e talatala i faafitauli o le ola aumau ese pei ona i ai i le taimi o le tafeaga, ia o lo o faapena foi ona atagia i le aumau ai o nai o tatou tagata Samoa i na atunuu, faafitauli o le ola i nuu ese. Ia, a o le tatou foi lotoifale, ia e i ai foi tatou faiganuu pei ona masani ai, tulou le gagana, e tafi le tagata ma le nuu, ia pe faatea, ia pe a faapea e i ai ni tulaga ua sala ai se nuu. Ia, ae ou te iloa, ia, pe te fia saunoa i lea tulaga lau susuga Moleli e faalautele ai pe talafeagai ona faamatala i ata o le tafeaga lea faiganuu pei ona masani ai si o tatou atunuu. Faafetai mo le faafesili. O se fesili faigata tele lau Susuga i le Taitai le fesili. Ona mo au lava ia, pei e le maua lelei e le faamatalaga faaonaponei le uiga o le faatafea lea e faamatala i le feagaiga tuai. O lea ua uma ona tatou talanoa i le feagaiga tuai, o le exile po o le tafeaga, o le divine punishment a le Atua mo lona nuu e aoao ai lona nuu, e lesona ai lona nuu mo se faamoemoe lelei. E pei o le o lou lea manatu i le tafeaga, o lea la e maua lelei e Kolia le uiga foi lele o le pei e ave faamalosi, a o lea ta te mafaufau foi lele pe o se ave faamalosi faaletagata, ia pe ave faamalosi pe ua e fia alu lava outou aiga i Niu Sila e aumau ai mo se faamoemoe lelei. Ae pei ona tau faamatala atu le tafeaga lea i le feagaiga tuai, e pei o le pule aoao a le Atua i le nuu lea e tau faailoa mai e Perofeta, e pule i Isaraelu, pule i Asulia, toe pule i Papelonia. E faaaoga e le Atua Malo ese ia e fai ma aoaoga mo lona nuu. A aumai la i inei i le... Ou te au lau Susuga i le Taitai i le fesili lea e a foi nei e pei e faatatau i faasalaga faalenuu e tafi ese ai se aiga. Ia e i ai foi le gaganaEpelu o lo o faasino tonu i le vaega lea. E o lea ou te tau mafaufau ai i le upu lena e pei o le tafi ese po o le cut off, e talafetaui ai la le mea lea ae le o le exile. O le mea lea o se faasalaga foi lea na fai e le nuu ina ua iu mai le faamasinoga e malo le nuu. Ia pe ua ave foi le faatuatuaga i pulega a alii ma faipule o nuu ma alaalafaga, o latou lea ua ui mai ai le finagalo o le Atua mo se aiga e a foi nei e tafiesea ma le nuu ma faasala, mo lena la aiga, talia le faasalaga mo se faamoemoe lelei. Ia pei foi o mea na tutupu i tua i si o matou nuu. E pei o lau tali puupuu lea lau Susuga i le Taitai e tau faamanino ai, e maua le agaga o le tafeaga, ae le matua manino lelei pe a faatusa mai mea ia e tutupu i le taimi lenei. E pei o le uiga lea o lau tali ma lou faaaloalo tele, Fofoga Taitai. Malo faafetai. Ia lau Susuga Mautafa pe i ai se finagalo o fia faaalia o lau susuga. Faafetai i lau Susuga i le Sooupu. Ia, o lea foi faatoa ou manatua e fai ia ma faataitaiga o lenei mea o le ona ou te le o manatua lelei ae sa i ai le vaitau ou te le o iloa po o tupu lava ae sa i ai nai tamaiti foi ia o alo ma fanau foi ia a le Malo tele lea o Amerika, sa masani ona fai ma aumai i inei, ona faanonofo ai lea i inei mo nai sina taimi. E pei e foliga e tau faapena le faamoemoe, afai ua ova le faalogogatata i o i le mea o lo o i ai, ona aumai lea i inei e ola i inei i se polokalame o lo o taumafai i inei, e toe fuatai ai le soifua ma le ola foi lea, tusa it's part o le disciplinary process foi lele ina ia toe aoai ma, aua a maea foi, ona toe foi foi laia lea i Amerika i latou aiga. Ia, ta te faalogo i lena vaitaimi sa tele lava le taua o lena faiga. Ia, e tau tatai agai i le talanoaga lava lea i le faamoemoe o le faatafea. Ae e faaiu atu lava sou ia lagona o le elemeni lea ua oo i ai le saunoaga a le Susuga a Molele, ia aemaise lava la o le Atua lea tatou te talanoa ai, e le gata o le pule aoao lea e pei ona taua. A o le isi lena aoaoga mo au lava ia, o lea ta te iloa i le gasologa o lenei mataupu o le tafeaga i totonu lava ia o le feagaiga tuai, aemaise lava i le ola o le nuu lenei. Ia, aua o le mea moni lava ia e le mafai ona natia, a o lea ua tatou iloa, i lena taimi tatou toe vaai atu nei, ia o le exile lava ia ma le tafeaga, ia o le part lava o le olaga na oo i ai ia part o le history o lenei nuu. Ia o lea foi ua tatou iloa ma outou silafia, ia o lea lava o lo o tutupu foi lava i nei aso ia nei mea o le exile i ona itu eseese e pei ona tau faailoa atu e susuga i faiaoga nei. Ae mo au lava ia, ia, a tatou toe vaai i le nuu lenei o Isaraelu mai le amataga a o le i tafea ma le tulaga na oo loa i ai, e i ai le vaega tele foi lele o le suiga o le vaai ma le perception a Isaraelu mai le pumoomoo o le latou lalolagi sa i ai before exile. E uma ifo exile, ia lea pei la ona tau talatala atu e le auso nei i le faataapeapeina ma le mafaufauga o le diaspora. Ia, o lea ua i ai le vala lena ua luitauina ia i latou o lo o aumau solo ina ia tatala le avanoa ia aua ne i toe, aua o le mea sa i ai, ia o le manatu lava lea ia o le au Iutaia ma Isaraelu i na o faamanuiaga lava ia a le Atua, ia o le mea e gata lava i fanauga a Aperamo ma Isaraelu ma tulaga uma faapena, e le au i ai tagata ese. Ia peitai ua faatafea ma ua taape, ia o fesili na, na feagai ma le nuu ina ua uma le tafeaga, faafefea la o le tele o tagata o la ua i fafo atu o lo latou tofi na aumai e le Atua, a o le a foi la se feau mo latou na, ia lea la pei ua amata ai ona tatala le vaai ina ia more inclusive ma ia faapena ona aofia ai latou uma. A o le pei o le tulaga lena e taua ai mo au, o le Atua, aua o lea foi ua tatala ai ma le vaai e faamatausilisili a le nuu, e leai o le Atua e le o se mea e mafai ona latou faapumoomoina i totonu o le laueleele lenei ma le tofi lenei ua aumai. Leai, o le Atua e i so o se mea. Ina ua uma le tafeaga ua faataapeape, ia lea la ua tupu ai le manatu, ia leai, o na foi e i ina le Atua, fai i ina tapuaiga. E moni lava o la e faataua le fai ma omai i Isaraelu taitasi tailua i le tausaga e auai i le malumalu, a o la lava ua talia lava i le tapuai ma nonofo i mea o lo o aumau ai. Ia, a o le faailoga foi lena, ua amata ona tatala le vaai i le Atua, e le o se Atua na o Isaraelu, e le gata i i i aueleele o Isaraelu, a o le Atua e i ai i so o se mea. Ia, e pei la ona agai ai lea o se vaai foi lele ma se faamalosiau mo i tatou, aemaise lava i tatou tatou te lagonaina ua tatou lagonaina ia uiga o le exile i lenei vaitau, aua e pei ona talatala atu, ia e tele lava le faalauteleina ma le faauigaina o le exile, e ui lava it's a communal thing po o se tafeaga faalauaitele e o ai tagata toatele, ia ae mafai foi ona exile le tagata toatasi e pei ona aumai ai ia faasalaga a nuu ma tulaga faapena. A sala foi ia tagata ia o la e ave i le toese se i tulou e e faanofo, faanofoesea ai. That's in a way foi lele, pe se exile. A o le faamoemoe, ia e mafai ona toe fuataina foi le soifua ma toe foi mai. Ua uma ona, ua i ai se suiga faapena. Ae pei la ona ou fai atu, i le vaai lea a le Atua lea o le exile lea o le feagaiga tuai, po o le a lava le situation tatou te i ai, pe aveesea faamalosi tatou mai o tatou tofi ona o se faasalaga, pe aveesea faamalosi tatou mai o tatou tofi ona o se faamoemoe lelei po o se valaauina i le mea tatou te agai i ai, e le gata i inei a o i tatou uma i atunuu e mamao, o le, o le, o le, o le feau faamalosiau lena o le tafeaga mo au ia. O le fea lava le mea o lo o tatou i ai, o na i ai le Atua o lo o i ai le faamoemoe e toe fuataina ai, ia pe faaauauina le faamoemoe e pei ona i ai. Mo e faasala, ia, e le o le gataaga lena o le lalolagi, o la e i ai le faamoemoe. Ia, mo e ua aveeseina ona o ni faamoemoega lelei, ia na lava tou te malaga ma le Atua e faataunuu le tele o nisi o fuafuaga ma mea ua valaauina ai. Ia o sau lena toe faatupu manatu i lenei mataupu, ia ma le faaaloalo lau Susuga i le Sooupu. Faafetai mo le avanoa. Faafetai. Ia, momoli atu le faafetai tele a outou susuga i faiaoga, tusa ai foi ma finagalo faaalia ma mau manatu lelei, ia ua faapena ona faamalamalama ai le tatou mataupu e pei ona faatalatalanoaina. Ia, lea ua manino le folasaga a Susuga i Faiaoga nei le uiga o le tafeaga. O lea foi ua ata mai le lofia o le lalolagi i le mau faafitauli i lenei vaitau, o ata lava o le tafeaga faapena ona aafia ai le lalolagi. Ua le gata la i le lalolagi i lona aotelega, a o lea foi ua matauina, faapena foi i lo tatou lotoifale. Ata o le tafeaga, ia, ma faafitauli ua faapena ona tutupu ai. A o lo o taumolimoli mai foi i susuga i faiaoga nei, le feau o le faamoemoe, le faamoemoe ola e pei ona laugaina e perofeta o le Tusi Paia i tala atu o faafitauli, taoto mai le faamoemoe o le Atua i manuia, e ala i Lana faaolataga, ia ma le aapa mai o le Atua, ia faapena ona faaola le tagata ua maua i faafitauli, maua i puapuaga o le ola nei. Lea la ua ou faailoa mai foi, o le faataapeapeina lona i ai lona itu lelei, e taape ma ave le tala, ave le tala lelei i le Atua, e faapena ona oo i tuluiga ia ma mea o le a aumau ai. Ia faafetai i a outou susuga i faiaoga, le gata i le sosia sasaa mai, a o lea foi ua outou fautua faaleagaga i le tusa ai ma le tatou mataupu i lenei aso. A ua i ai la ma isi fesili ua tulai mai. O le fesili, o le lofia la o le lalolagi i faafitauli i lenei vaitau, e afua la ona o le agasala a le tagata, ia po o ni faiga foi a le Atua. E i ai le manatu, a tulitatao le faagasologa o faatalatalanoaga a le Aoga Tusi Paia a le Malua Bible School, o le a tali fesili ia e i latou o le a mulimuli mai. A o lenei faatalatalanoaga, ia, momoli atu le faafetai tele Samoa i lau faafofoga maimoa mai e tusa ai ma le faaavanoaina o lo outou taimi taua e faapena ona faafofoga mai ai i faasoa a faiaoga nei. Ae o le a tatou agai atu i le pese o le a saunia e le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Through this barren land. Malo faafetai Samoa. E momoli foi le agaga faafetai tele i kamupani o faapena ona lagolagoina lenei faamoemoe. E i ai le Matagaluega o Galuega Tetele ma Felauaiga a le Malo. Faafetai i le Minisita ma le aufaigaluega o lo outou tauau ua faapena ona mama ai la matou avega. Ia ae a foi le TV a le EFKS ia, i le faalagolagosua i le faasalalauina o lenei polokalame. Faamalo faafetai le lagolago ia, i polokalame tauave a le Kolisi Faafaifeau ia po o le Kolisi foi Faatusi Paia a Malua. Ia ae toe tulitatao mai ia le isi sosooga o le tatou faatalatalanoaga i le vaiaso o Asau nei. Ma le faaaloalo lava, faafetai.